Sí, nos ta sumamente kontentu ku direktiva a logra haña un hende di estatura di Delno Tromp, ku su background, ku su profeshonalismo, ku su eksperiencia, ku su red enorme riba nos isla. Dus wak, Stinapa ta un organisashon boneriano. Dus ta hopi importante tambe ku nos direktiva, ku ta e liderazgo di nos organisashon, tin un representashon bon di nos komunidat. I ami ta hopi kontentu, mi ta spera un bon kooperashon ku nos presidente nobo i mi por asegurá tantu komunidat komo nos direktiva e sosten kompleto di tur aparato di Stinapa. Presidente, direktiva, pero spesialmente presidente, ta e hefe di e direktor, ta enkabesá nos organisashon. Dus ta hopi importante ku nos ta un team, ta forma un team bon huntu ku otro, pa nos por ehekutá e maneho e ideanan ku direktiva ta fiha di un forma eksitoso. I ami ta hopi optimista pasobra ami ta kere ku un hende di statura di Delno, ku tin tur su eksperensia, ku ta trese tur su eksperensia i profeshonalidat na mesa na Stinapa, esei ta echt un pida klave den henter trayekto di progreso i reforma ku nos ta tresiendo na Stinapa. I un dia mas e direktiva a hasi un eskoho ku ami ta kere lo of lo probechá, Stinapa lo probechá di dje, pero mas importante, komunidat boneriano i naturalesa boneriano lo probechá di esei. Donald Trump ta un persona ku a nase na Boneiru. Ja, mi a studia afó na Merka ku Puerto Rico i mi a traha den vários lugá di mundu ku mi por tin e privilegio ku mi por hasi esei. Ok, awor ku Donald Trump a bira presidente direktiva, bo por konta nos un tiki di esaki, kon ta esaki? No, ja, pa mi atrobe, ja, ta un honor pa por ta den direktiva i a la bes presidente di Stinapa, ku ta un organisashon hopi importante di Boneiru i manera boso tur sa, naturalesa ta un kos ku nos tur tin ku di protehá i esaki ta e organisashon di Stinapa ta pa hasi esaki i nos komo direktiva tambe lo yuda tur loke nos por hasi pa hasi esaki. Bo por konta nos e diferensia entre miembro direktiva anto ku presidente direktiva? Bon, in feite ta kasi di un kos, pero ja, e presidente ta esun ku ta traha mas tantu ku su dagelijks bestuur, huntu ku e direktor di Stinapa. Kon señor Trump ta mira e balansa entre naturalesa i desaroyo na Boneiru? Bon, esei ta un bon pregunta, paso si tin sierto hende na Boneiru ta bisa nos tin ku di desaroyá, nos tin ku di atraé mas kos, pero si bo ke un naturalesa balansá, bo mester tin bo desaroyo tambe balansá, paso bo no por bai kibra òf destrosá loke bo tin di naturalesa, paso esei ta un di nos pilarnan di vooral di nos fuentenan di ekonomia, kaminda nos ta nos turistanan ku ta bini.